wa ya'hadu ilaikum bil adli fi sya'ni mirathi auladikum. Allah perintah dateng kula panjenengan sedaya untuk adil di dalam hal mewaris harta-harta untuk anak-anak kita. Bagaimana? Lidzakari mithlu hadzil unsayain. Ailil ibni minal miras mislu nasibil bintaini. Anak lanang niku oleh bagian waris 2 kali lipat anak perempuan. Mungkin diterangkan kenapa kok seperti itu, karena orang laki-laki tanggung jawabnya gede, kayak nafkah dan seterusnya. Jadi lidzakari mislu hadzil unsayain. Tafsirannya ailil ibni minal miras mislu nasibil bintaini. Bagi anak laki-laki dari harta warisan mendapat bagiannya 2 anak perempuan. Diperinci lagi fa in kunna nisa'an fawqat snatain ai in kanal waris inasan faqat sintaini fa aktsara falahunna thulutsa ma tarak ai falil bintaini fa aktsara atau fa aktsara thulutsat tirka. Jadi tiang sing nerima warisan niku kok wedok bisa 2 atau lebih, maka untuk bintaini ya 2 anak perempuan atau lebih ini mendapat sulus 2/3 ya 2/3 sulusa tirkah. Jadi 2/3 daripada harta niku. Jadi lewat tiyang pecah nggih, cara bagi waris nggih, setelah hutang-hutang dari almarhum, wasiat-wasiat telah diselesaikan, baru harta yang ditinggal oleh almarhum setelah menyauri utang semuanya itu dikalkulasi. Misalnya aset rumah berapa ya, tambah berapa, mobil berapa, ketemu sekian miliar. Ahli warisnya berapa? Kita lihat di sini. Nggih, mestine nekakaken tiyang sing ahli di bidang ilmu waris, ojo dibagi dhewe. Ndak boleh secara dibagi rata mboten angsal. Jadi mulai awal sudah dibagi menurut ilmu mawaris, harus tahu bagiannya. Iki zaujah oleh sakmene, anak lanang sakmene, anak wedok sakmene. Setelah tahu bagiannya masing-masing, kok nanti merelakan wis dibagi rata mboten apa-apa. Tapi sejak awal langsung dibagi rata mboten cocok niku nggih. Nggih. Ya saiki rido, mending wis gedhe wah. Jane aku oleh akeh biyen sing lanang dibagi rata malah gak enak ngoten. Jadi apabila yang menerima warisan, hak penerima warisan itu perempuan bisa 2 atau lebih, maka binten 2 anak perempuan atau lebih ini mendapat 2/3-nya tirkah, 2 per telon. Wa in kanat wahidatan falanis wa in kanatil warisa bintan wahidan falanis tirkah. Tapi lek sing nrimo warisan iki anak wedok siji, maka oleh separuh. Nisfu tirkah. Bada'a ta'ala bi dzikri mirasil aulad tsumma dzikri miratil abawain li annal far'a muqaddamun fil irsi 'alal asli. Teng ayat niki wau apa nang Allah taala sing dikawiti kok warisan untuk anak-anak. Kemudian setelah itu bapak ibu. Bapak ibu oleh piro kan sik nang mburi kan. Tadi kan bagiannya anak kan. Bagiannya ayah dan ibu nanti di belakang. Kenapa kok didahulukan anak dulu kemudian bapak atau ibu? Li'annal far'a, anak cabang, anak itulah cabang ya. Muqaddamun fil irsi, di dalam bab warisan anak itu didahulukan daripada orang tua. Karena anak itu rata-rata kan lek cara sik kan sik durung duwe penghasilan. Bapak-bapak kan rata-rata kan sudah mandiri sembarangan ngoten. Li'annal far'a muqaddadun fil irsi 'alal asli, karena anak itu di dalam bab warisan didahulukan daripada orang tua atau asal. Faqala ta'ala wa li abawaihi likulli wahidin minhumas sudus mimma taraka in kana lahu walad.
Ailil abi as-sudusu walil ummi as-sudus. Bapak mendapat 1/6, 1/6, ibu juga 1/6 dari apa yang ditinggalkan oleh si mayit. Kalau memang itu mempunyai anak. Mim ingkana lahu walad. Ai in wujida lil mayyit ibnun. Dadi ana wong mati duwe anak lanang utawa ana wong mati duwe anak wedok. Niki bapak ibu oleh sudus. Sudus niku pinten? 1/6. Li'anal walad yutlaku ala zakar wal unsa. Jadi walad itu dalam ayat Al-Qur'an ingkana lahu walad. Kalau dia punya anak, walad itu bisa laki-laki bisa perempuan. Dalam Al-Qur'an walad itu bisa diartikan ibnun bisa ibnatun. Sementing anak, mbu lanang mbu wedok ngoten lho. Fa illam yakul lahu waladu wa warithahu abawahu fali ummihis sulus. Ai fa illam yujad lil mayyit auladun. Kalau mayit itu tidak punya anak, wa kanal waris, sementara sing berhak menerima warisan itu hanya bapak ibu, wong dek gak duwe anak. Berarti sing nerima warisan kan bapak ibu. Utawa au ma'ahuma ahaduz zaujaini, utawa bersama bapak ibu itu ada salah satu dari dua istri, ahaduz zaujain. Ya, mungkin punya istri dua. Maka temriki bagiannya 1/3, sulus, 1/3. Fali ummi sulus, ai falil ummi sulusul mal au sulusul bak. Ya, bagi sulusul mal atau sulbak ba'da fardi ahadiz zaujaini, setelah memberi bagian ahadiz zaujain, sementara wal baki yang lain untuk bapak. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummi sudus. Ai fa in wujida ma'al abawaini ikhwatun lil mayyit. Dadi lek ana wong mati nggih duwe bapak ibu tapi dia punya banyak saudara, almarhum punya saudara. Jadi ana mati duwe saudara akeh yang duwe bapak ibu pisan. Baik saudara itu 2 atau lebih. Maka ibu oleh 1/6, fal tarisu khina idzin as-sudus. Wal baqi lil abi, yang lain untuk bapak. Ngaten. Wal hikmah anal aba mukallafun bin nafaqah. Bapak itu kok mendapat sudus karena apa? Hikmahnya bapak niku ditaklif atau diperdi dengan memberi nafkah duna ummihim fakanat hajatu ilal mal aktsar. Nggih kados wau kenapa anak laki-laki oleh bagian anak perempuan 2? Karena dia lebih membutuhkan niku. Nggih alasane ngoten mriki. Tapi sedaya wau mim ba'di wasiyati yusi biha audain. Ayat niki apalane kangge lari sing ngapal nang Quran niku kudu ana yusi, ana yusina, ana tusuna, ana yuso. Waktu deres ayate niku kudu dieling-eling. Sing pertama yusi, terus yusina, tusuna, yuso. Walhasil segala harta warisan niku tidak boleh dibagi terlebih dahulu sebelum wasiat-wasiat almarhum dilaksanakan dan sebelum hutang-hutangnya disauri. Makanya wonten ayat sing 3 sing 4 mirip-mirip bau. Yusi, yusina, tusuna, yuso. Intinya maksudnya 4 itu walaupun seje-seje redaksine padha. Artinya nggih niku harta waris tidak boleh dibagi sebelum wasiat-wasiatnya almarhum dilaksanakan dan napa namine hutang-hutangnya disauri ngaten. Niki keterangane mibadi wasiyati yusi biha audain. Inna haqqal warasah ngaten yakunu ba'da tanfidhi wasiyatil mayyit wa qada'i duyunihi. Hak ahli waris ini terjadi setelah melaksanakan semua wasiatnya mayit dan setelah menyauri semua hutang-hutangnya. Fala tuqsamu tirka illa badadzalik, maka harta tinggalan mayit tidak boleh dibagi sebelum wasiat-wasiat dari almarhum dilaksanakan dan sebelum hutang-hutang disauri. Audainin abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan minallah.
Maksudnya apa? Ai innahu ta'ala tawalla qismatal mawaris binafsihi. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu melaksanakan pembagian mawaris ya, binafsihi dengan sendirinya. Wa faradul faraid alama alimahum nal hikmah. Apa nang Allah Ta'ala kok sing ngene bagane sakmene, ngene bagane sakmene. Itu karena Allah yang lebih tahu hikmahnya. Di antara yang diberikan kepada kita, kenapa hikmahnya laki-laki anak satu kok dapat bagiannya perempuan dua? Ya tadi karena taklif di nafkah tadi. Walhasil wis gak kena di otak-atik mana niki ayat sing napa nas ndak boleh ditawar. Lek ngene bagiane sakmene, lek ngene bagian sakmene, ndak boleh ditawar. Sudah ketentuan. Hikmah Allah yang Maha tahu niku. Tadi Allah faradul faraid ala ma'alima min hikmah. Allah melaksanakan tentang pembagian faraid niki manane bagian-bagian pasti, mboten barang-barang fardu. Ya, itu terhadap apa yang Allah ketahui ada hikmah-hikmahnya. Niki faqasama haitsu tujadul maslahah. Allah membagi harta warisan di sana ketika ada maslahah. Wa tadafaru manfaat, dan di sana wa tadafarul manfaat. Di sana ada manfaat yang sempurna. Walau turikal amru atau walau tarakal amro ilal bashar lam ya'lamu ayyuhum anfa'ulahum fayad'unal amwal ala ghairi hikmah. Andai kata masalah ketentuan bagian-bagian dalam warisan ini diserahkan kepada manusia, boten asal ketentuan saking Allah, nah mereka tidak akan bisa melaksanakan mana yang lebih ada manfaatnya. Yang lebih tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maka hartanya akan tersia-sia tanpa ada hikmah. Makanya ayatnya ditutup walidzalik qala ta'ala atba'ahu biqouli innallaha kana aliman hakima. Apa ayat ini ditutup dengan innallaha kana aliman hakima? Yaitu karena Allah Maha Alim, Maha tahu dan Maha ahli bijaksana. Kenapa ketentuannya kok seperti di atas tadi? Ai innahu ta'ala alimun bima yasluhu li khalqihi hakimun fima syara'a wa farada. Yakni sesungguhnya Allah Ta'ala Maha mengetahui dengan apa yang maslahah yang terbaik untuk makhluknya, dan ahli hikmah di dalam apa yang dia syariatkan atau dia wajibkan. Terus berikutnya tsumma dzakara mirasa zauj wa zauja. Ayat berikut menerangkan tentang bagian warisan istri atau suami. Faqala ta'ala walakum nisfu, apalane wangel ngeten iki. Apalane ayat iki wangel waktu ngapal. Ono nisf, ono sulus, ono sulusani. Kiwau ana lafat papat sing mirip yusi, yusina, tusuna, yuso. Yusi niku krana faile mudzakkar, mufrad mudzakkar. Yusina jamak muannas, tusuna mukhathab, yuso dimajulkan. Padahal intinya nggih sama intinya. Cuma karena redaksinya itu ana nerangno lanang, ana wedok, akhire dhamire dibeda-bedakno. Pengertiannya sama. Artinya ngene iku wau. Setelah melaksanakan wasiat-wasiat dan hutang-hutangnya terpenuhi. Ya napa maksudnya ayat walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Ai walakum ayyuhar rijal nisfu ma taraka azwajukum minal mal illam yakun li zaujatikum auladun minkum au min ghairikum. Hai kamu para laki-laki, ya. Nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Mendapat separuh dari harta yang ditinggalkan oleh istrimu apabila tidak mempunyai anak. Bagi laki-laki atau katakan suami yang ditinggal istrinya meninggal dunia, sementara mereka tidak punya anak, niki bagiannya separuh. Wake yo. Nisfu, mayan. Ilam yakum li zaujatikum, apabila istrimu yang meninggal itu tidak punya zaujat, tidak punya suamimu nggih.
ilam yakun ya, apabila istrimu yang meninggal tidak punya aulad, tidak punya anak, baik dari kamu sendiri atau dari orang lain. Dari orang lain itu mungkin ya dulu kawin sudah punya anak gitu loh, baik dari dirinya sendiri atau min ghairikum. Fa in kana lahuna waladun, kalau ada istri meninggal, si suami dapat, kalau tadi kan dapat separuh apabila tidak punya anak. Kalau punya anak didono seperempat, seperempat didono. Niki murate ayat fa in kana lahuna waladun falakumur rubu'u mimma tarokna mim ba'di wasiyati yusina saiki. Yusina biha audain. Mimma tarokna niki ay mimirosina. Wa ulhiqa bil walad fi dzalik waladul ibni bil ijma. Atau dia ndak punya anak tapi waladul ibni, anaknya anak lanang, berarti napa Bu? Putu. Sama itu. Berarti maka nanti dia mendapatkan napa namine rubu seperempat. Kita tetap sami kali wau mim ba'di wasiyatin yusina biha audain. Ai mim ba'dil wasiyah wa qada'i duyun sami wau. Walahunna rubu. Sekarang yang mati yang suami, kalau tadi kan yang istri, ya. Saiki sing mati sing suami. Bagaimana istri dapat berapa? Walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad. Ai wali zaujatikum wahida fa aktsar ar-rubu mimma taraktum minal mirath illam yakun lakum waladun minhunna au min ghairihinna. Bagi istri-istrimu, ya, tadi ngene, mayite suaminya meninggal, istri itu dapat berapa? Baik istri itu satu atau lebih, nggih. Kan ono wong sing bojone akeh, nggih. Maka itu dapat rubu, dapat seperempat apabila seperempat dari harta yang ditinggalkan apabila tidak mempunyai anak, baik dari dia atau dari lainnya. Kalau punya anak, fa in kana lakum waladun falahunna tsumunu mimma taraktum. Ai fa in kana lakum waladun minhunna au min ghairihinna falizaujatikum as-sumun mimma taraktum minal mal. Kalau suami itu meninggal, dia punya anak, maka istrinya nanti mendapatkan sumun seperdelapan dari harta yang ditinggalkan oleh suami. Sami syarate mim ba'di wasiyatin saiki tusuna biha audain. Wa fi takriri dzikril wasiyah wad dain minal i'tina bi sya'ni ma la yakhfa. Kenapa ada ayat-ayat yang diulang ini? Niki ada faedah-faedah yang sudah tidak samar lagi. Artinya temeriku di antara faedah untuk ihtimam, sangat pentingnya. Saking pentingnya bagi warisan sebelum dibagi itu saking pentingnya kudu ditunaikan wasiatnya dulu gitu loh. Dan juga hutang-hutangnya disauri terlebih dahulu. Artinya wanti-wanti sangka Allah ojo sampai harta warisan dibagi sebelum wasiat dan hutang-hutang disauri. Sampai ayatnya dibaleni ping pinten? Ping 4. Untuk taukid, untuk menguatkan, ada perhatian. Wa in kana rajulu yurasu kalalatan. Ayo wa in kana al mayyit yurasu kalalah. Le ono mayit mati iku ya imanani kalalah niku kolang-kaling. Maksudnya napa? Mati gak duwe bapak, gak duwe ibu. Ngeten. Ai la walidalahu wala walada. Dadi le ono wong mati gak duwe wong tuwa, ya gak duwe anak. Terus sing maris dulur-dulure sing ado, nggih. Wa aqaribul baitun. Dia adami wujudil asli awil far'i, sebab dia ndak punya asal, ndak duwe bapak. Bapak iku arane asal, nggih, ndak duwe bapak. Gak duwe fara. Fara iku artinya anak, cabang. Anak iku lak cabange bapak nggih. hasil anune bapak kan anak niku. Bagaimana? Utawa ya gak kudu wong lanang, wong wedok. Awi imraatun atfun ala rajul. Dadi lafaz imraatun ini diatofkan nang rajulun. Wal mana awi imraatun turi sukalatan. Utawa wong wedok
dia tidak punya anak, tidak punya bapak. Sementara dia punya dulur sing wong sing napa namine, walau dia tidak punya ayah, tidak punya anak, tapi dia punya saudara atau saudari. Ya saudara itu saudara dulur lanang atau saudari dulur wedok. Ai walil muwaris akhun akhtun min. Maka falikuli wahidin minhumas sudus. Maka wong lanang atau wong wedok sing mati gak duwe bapak, gak duwe napa anak niku wau, gak duwe wong tuwa gak duwe anak, niki oleh bagian 1/6 sudus. Falil akhi sing oleh mboten sing matine wau napa dulure. Dia kan tidak punya ayah, tidak punya anak, otomatis sing oleh bagian kan dulure. Lho, dulure ki oleh piro? Sudus. Dulur wedok nggih ngoten, sudus. Dadi ana wong mati gak duwe bapak, gak duwe wong tuwa, gak duwe anak. Iki sing marisi dulure. Dulur lanang atau dulur wedok. Bagiane 1/6. Nggih lebih lengkap iki tengene ilmu faraid niki secara global. Fa in kanu aktsara min dzalika fahum syuraka'u fis thuluts. Dipatambahi mim ba'di wasiyati yusa saiki biha aud dain ngaten. Ai fa in kana al ikhwa manglat dulur siji, lanang siji, wedok siji oleh sudus. Saiki dulure akeh piye? Ai fa in kanat al ikhwa wal akhawat minal aksaro min wahid. Apabila saudara-saudara dan saudari-saudari dari itu lebih banyak, maka wa innahum yaktasimuna sulus, maka semuanya dapat bagian 1/3 bisawiyah dengan sama podo kabeh 1/3, baik laki-laki maupun perempuan. Niki dzukuruhum wa inasuhum fil miras sawaun. Dalam kondisi podo lanang wedok tapi dulur mboten anak. Lek anak wau kan siji kan, anak lanang ngambil anak wedok itu dibedakan. Anak lanang dapat 1, dapat 2, anak wedok siji. Iku lek anak niki dulur siji maneh podo. Dzukuruhum wa inasuhum fil miras sawaun. Qala fil bahri, Imam sinten niku, Imam pokok sing aran kitab Bahril Muhit, tafsir ana tafsir nang Bahril Muhit. Wa jama'u ala anal murad fi hadhil ayah al ikhwah lil Para ulama sepakat bahwa yang dimaksud ikhwah di dalam ayat ini adalah ikhwah lil ikhwah lil saudara-saudara dari tunggal ibu ngoten. Tetap mim ba'di wasiyati yusa biha audainin ghairu mudharri wasiyatan minallah wallahu alimun halim. Ai biqasdi antakunal wasiyah lil maslahah la biqasdil idrar bil warasah. Jadi wasiat ini tujuannya untuk menjaga kemaslahatan, bukan untuk memberi madarat atau kemelaratan terhadap ahli waris. Ghairu mudhar niku ai fi hududil wasiyah bitsuluts liqaulihi alaihi salatu wassalam as-sulus was-sulus katsir. Ngaten sulus itu nggih termasuk kata wasiyatan minallah, tafsirane ai ausakumullah bidzalik wasiyatan. Allah wasiat kepada kamu dengan tersebut sebagai wasiat. Wallahu alimun halim ay alimun bima syara' halimun la yu'ajil al-uqubah bima khalafa amrahu. Nggih. Alim artinya Allah Maha tahu terhadap apa yang diaturkan atau yang disyariatkan. Syariat itu artinya aturan-aturan. Kalau sampean ngelakoni syariat, salat, puasa niku ngelakoni aturan. Allah Taala Maha mengetahui terhadap apa yang diaturkan atau yang disyariatkan. Halimun ya sepuh maknane halim niku aris niku lembah lembut, gak gampang cepet-cepet nyiksa. Ana wong lakoni dosa dinteni dhisik, bae njaluk sepuro. Lek kalau sampean kula makhluke Allah Taala kula sampean tak waliane, mboten lemah lembut. Salah langsung des ngono ae. Lek Allah Taala enggak, jarno dhisik, jarno tanteni. Duwe salah jarno kata tulis dhisik. Sampai wonten keterangan sampai 24 jam kalau orang berbuat salah
itu nang malaikat gak ditulis dhisik, ditunggu 24 jam. Kalau dalam 24 jam ke depan kok ana istighfar gak sida ditulis. Lek makhluke lek kula sampean ngono ana anak utawa wong sapa anak buah sampean salah langsung didis ngoten mawon pun. Ya, ndak ada istilahnya, ndak ada napa. Mboten halim, mboten aris. Wah, mulane napa namine pentinge kula panjenengan ana istighfar. Paling ndak salat 5 waktu kan kita kalau lek mau wiritan kan mesti ana istighfar ya kan. Nah itu kan tidak sampai 24 jam niku sholat 5 waktu niku full ya. Antara satu sholat dengan yang lain tidak sampai 24 jam. Berarti kan dosa yang kemarin dihapus dengan zuhur. Mari zuhur dosa kok dihapus dengan asar dan seterusnya itu. Mulane penting ya saestu. Apa maneh niki pun zaman kados mekaten nggih. Niki tahun baru Hijriah berarti kula panjenengan nggih wis maklum dengan tambahi tahun niku berarti ya umur iki ya tambah. Mbok kalong mbok diarani tambah mboten ngerti kula. Diarani kalong ya kenek, diarani tambah ya kenek. Pokoknya yang penting dengan tambahi tahun niki berarti semakin dekat kita sowan kepada Allah. Yang tidak kalah penting maka di akhir-akhir usia kita semakin tua ini ojo sampai ninggalno wirid. Napa wirid niku aurat nggih. Sampai ono makalah sing medeni apa man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun jadi tiyang gak tau wiritan itu berarti bedes jadi nun sewu bedes. Dadi paling mboten kula sampean mari salat wajib niku ana kan sing disyariatno Kanjeng Nabi maca astagfirullah 33 niku la istighfar kan subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 iku gede banget faedahe. Tenggene kitab Risalatul Muawanah niku Abdullah Alawi Al-Haddad wa alaika bil muhafadzah bil aurat wal da'awat. Lakukan olehmu istiqomah melakukan wirid-wirid dan donga lebih-lebih setelah sholat wajib. Jare mriku keterangane fama sannaha Rasulullah li ummatihi. Semua itu Kanjeng Nabi nganjurno kula sampean wiritan itu bukan untuk siapa-siapa tapi untuk kebaikan kita. Sampeyan dikon wiritan supaya dadi wong apik, dadi wong slamet ngoten lho. Faman ahmalaha terus tsumma asabahu makruhun au khila bainahu wa bainahu mahbubun fala talumanna nafsahu. Dadi ngeten maksude. Lek ana wong gak tau wiritan utawa ya wiritan tapi arang-arang, kok suatu ketika dia mengalami musibah mbok nubruk, mbok kecelakaan, mbok kecekluk akhirnya pincang. Ana wong gak tau wiritan, utawa wiritan tapi jarang. Meneh lek ngalami musibah, ojo nyacat nang wong liya, cacatan awake dhewe, salahe gak tau wiritan. Artine napa? Wirid-wirid sing kula sampean waos niki adalah tuntunan supaya kula sampean terjaga dari segala musibah, ngoten lho. Apa wong lek ahli wiritan wis gak iso kecelakaan. Nggih niku masalah barang gaib. Bukan berarti lek ana kecelakaan ya gak iso dinyewu, ketara gak tau wiritan lho kecelakaan nggih mboten ngoten. Mboten ngoten. Artinya ini antisipasi riayah menjaga kita supaya dijauhkan dari musibah ya wirid iku. Perkara kecelakaan ya wis sembuh. Nek cari kitab taklim lek ana wong pancen wis ditakdir kecelakaan walaupun ahli wirid ya tetap kecelakaan, tapi barokah ahli wirid akhirnya gak nemen, mboten parah. Utawa sabar lah ngoten kan. Sabar. Nggih, luar biasa. Nggih, syukur-syukur nggih ditambah wirid-wirid niku. Termasuk iktsarus sholawat, memperbanyak napa maca sholawat. Wis gak iso ditawar maneh. Aqrabukum ilayya yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Orang yang terdekat dengan kami kata Rasulullah adalah yang terbanyak membaca napa sholawat. Oh niku pun mboten saged ditawar niku. Dianggap memperbanyak niku pinten? Minimal satu hari satu malam 300. Jadi sampean wis maca sedaya wengi 300 berarti sudah memperbanyak maca sholawat. Umpama luwih akeh nggih luwih sae. Ndak ada batasan, sakuwate sampean wis. Cuma yang lebih penting adalah istiqomah.
Lek mampune sedina sewengi 1000 ya 1000 iku ae tapi istiqomah daripada gak kadang-kadang keblas, kadang-kadang semangat 10.000, kadang-kadang nganggur ning mboten Nabi. Afdhalul a'mali indallah adwamuha wa in qalla, amal sing terbaik menurut Allah yang kontinu. Napa kontinu niku? Istiqomah. Walaupun sedikit. Syukur-syukur akeh ya wis sithik gak istiqomah karo karuan niku. Wis mboten enten harapan kula panjenengan mboten Kanjeng Nabi pun. Kula sampean iki dosa akeh. Dengan memperbanyak maca selawat cek cedhek nang Kanjeng Nabi ngoten. Lek mboten kata lek 300 tok ya wis memperbanyak, tapi saya kurang akeh, kalah saingan sampean. Wali-wali ulama-ulama paling ratusan ribu lho. Lek sampean mek 300 nek ado mek Kanjeng Nabi. Waduh banget sian. Jadi nanti terjadi persaingan niku, akeh-akehan selawat niku. Nggih. Tapi ngene iki wae sing istiqomah sing paling penting. Wallahu alimun halim, kula balani halim la yu'ajilul uqubah. Allah taala gak gampang-gampang nyiksa iku enggak. Bagi orang yang nulayani perintah, ana wong maksiat gak gampang nyiksa. Ditunggu barangkali dia minta ampun. Jadi istilahnya halim ya. Ya sepuh manane aris mboten kesusu untuk ukubah. Tilka hududullah ay tilkal ahkam al-madhkurah syara'ilullah allati haddaha li ibadihi liya'malu biha wa la ya'taduha. Nggih, hukum-hukum yang tersebut di atas nggih wau oleh anak lanang, oleh double itu siji niku dan seterusnya tadi. Itu adalah hukum-hukum atau syariat-syariat Allah yang telah dibatasi oleh Allah untuk hamba-hambanya, supaya hamba-hambanya melakukan itu semua, jangan dilanggar. Wala ya'taduha, dan mereka tidak melewati. Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa dzalikal fawzul 'adzim. Ay may yuti'i amrallah fima hakam wa amar rasulahu fima buyyina yudkhilhu jannatin na'im allati tajri min tahtiha asyjariha wa abniyatihal anhar. Barang siapa taat atau nurut terhadap perintahnya Allah di dalam apa yang Allah tentukan hukumnya, wa amra rasulihi, dan dia juga mengikuti perintah-perintahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam apa yang telah dijelaskan tadi, maka Allah akan memasukkan mereka di dalam surga-surga tempat nikmat yang dari bawahnya, yang dari bawah pohonnya dan bangunan-bangunan surga itu mengalir sungai-sungai. Jadi nisore swarga, maksudnya nisore bangunane, nisore wit-witan swarga niku wonten anhar, nggih. Kali, sungai-sungai sing indah. Nggih kados tiang-tiang sing sugih ngoten lho, omahe kan dikai kolam renang. Ngono tok wis seneng gak betah nggih. Halamane ombo, parkire ombo. Masya Allah. Khalidina fiha ay makithina fiha abadan. Mereka di surga itu kekal selamanya. Wadzalikal fauzul azim, dan yang demikian ini atau langgeng kekal di surga itu adalah fauzul azim, bejo sing agung. Ay al falahu al azim tafsirane nggih, kebahagiaan atau kebejoanan sing agung niku kanggo tiyang sing nurut. Lek diwalik, wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha walahu 'adzabun muhin. Ngaten. Wa may ya'sillaha wa rasulahu, barang siapa maksiat kepada Allah, barang siapa maksiat kepada Rasulullah, wa ta'adda hududahu, dan melanggar had-hadnya Allah, melanggar hukum-hukumnya Allah, wa yatajaza ma hattahu, bagaimana? Yudkhilhu naron, maka mereka akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Ya padha nang kono khalidan fiha, kekal di dalam neraka itu.
ayyaj'aluhu mukhallatan fi nar jam la yakhruju minha abadan. Wis pokok kekal wis. Terus walahu adzabum muhin, dan mereka di dalam neraka itu ada azab yang sangat menghinakan. Pokok wis enak apa enak welek, pokoknya siksane iku siksa sing menghinakan sekali. Walahu adzabun syadidun ma'al ihana, bagi mereka azab yang pedih ma'al ihana. Nggih, ihana niku dipermalukan, diisin-isin, diino-ino. Wal idlal sama nggih. Wal adzaban nakal. Nah niki muga-muga kula panjenengan mlebu sing pertama mang yudkhil hujan jannatin. Allahumma amin. Ngaten. Ayat-ayat, beberapa ayat sing pun kula waos niki wau ditinjau dari beberapa segi ilmu, diantara dari ilmu balaghah niki mempunyai sastra yang sangat tinggi nggih. Ana badhe tibak nggih, az-zakar wal unsa, lek ana dua lafat sing berbalikan niku hebat niku. Berlawanan, lanang lawaliane wedok, zakar wal unsa niku berarti sastranya tinggi niku. Diarani badhe tibak cara ilmu ma'ani teng balaghah niku. Mane yuti yu'si, taat dan maksiat kebalikan kan. Nah niku luar biasa Al-Qur'an niku. Sastranya sangat tinggi. Niki wa fi wa mayyuti wa mayyasi niku. Waliane taat, maksiat. Waliane lanang wedok. Niki diarani badhe tibak nggih. Mane anak ambek bapak, walian kan. Abaukum wa abnaukum. Ya, abaukum wa abnaukum niku. Bapak-bapakmu, anak-anakmu. Ini kan kebalikan. Ini iki ya diarani badhe tibak namanya. Wonten malih badhe wonten maneh ilmu bayan masalah itnab. Itnab niku ayatnya di redaksinya diperpanjang tapi ada faedahnya. Mboten panjang-panjang tapi ndak ada faedah. Iku lek panjang tapi gak ada faedah niku cara balaghah diarani tatwil. Lah niki panjang tapi ada faedahnya. Kados ayat niki. Hafidhu 'alas sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kan itu artinya kan jagalah olehmu sholat-sholat dan sholat yang ada di tengah. Sholat yang ada di tengah ini kebanyakan ulama menafsiri sholat asar. Padahal sholat asar yo masuk di dalam sholat-sholat itu. Misalnya hafidhu 'alas sholawati, gak ada was sholatil wusta gak apa-apa, wis cukup. Lah niki arane atful khos alal am. Lafaz sholatil wusta niki lafaz sing khusus diatofno nang lafaz sing am rupane sholawat. Jadi jagalah olehmu sholat-sholat dan sholat asar. Apa sholat asar gak masuk di dalam sholat-sholat tadi? Ya masuk. Kenapa kok ditambah sholat wusta? Ini menunjukkan sholatil wusta ada rahasia tersendiri, ada keistimewaan tersendiri. Napa kebanyakan ulama mengatakan sholat asar? Sholat asar masjid-masjid lak sepi ya. Senang perjalanan sih an, kena macet sih an. Lan delala teng Fathul Muin menerangkan salat maghrib nang ndi kok pol pancen sing paling enteng ganjarane paling titik salat maghrib. Nggih saestu. Kait mari teko kerja mari adus semangat nang masjidnya. Pol kabeh. Niku wonten itnab min ba'di wasiyatin tusuna biha autain min ba'di wasiyati yusina biha autain. Wal faedah at-taukid, faedah untuk taukid ya, menguatkan nggih wau. Wonten malih keterangan jinas nggih. Jinas istiqamah yu wasiyatin ambek yusi. Wasiyatin niku kan masdar sangka auso yusi. Nanti ngene iki diarani jinas. Lafat loro sing padha. Yusi ambek wasiyah niku. Alim, halim niku segot mubalaghah. Ana fa'ilun niku faedah mubalaghah nggih. Nggih. Sungguh nemen faedah niku nemen mubalaghah. Wonten faedah teng mriki istambato ba'dul ulama min qouli ta'ala yusikumullahu fi auladikum. Ba'dul ulama mengistimbat atau mengeluarkan suatu hukum dari ayat yusikumullahu fi auladikum ini
annahu ta'ala arhamu minal walida biwaladiha. Allah Ta'ala itu lebih sayang daripada ibu nanggene anake. Nggih pun maklum niku. Allah Ta'ala arhamur rahimin. Jadi sepelas kaya apa jenenge ibu nang anak, tapi Allah di atas itu. Ya arhamar rahimin. Allah Maha Rahim ya. Haitsu ausal walidain bi auladihim wa yu'aidu ma'awal. Nah niku. Terus wau tirose anak lanang oleh double wedok siji nau. Wajhul hikmah niki fi tad'ifi nasibiz zakar wa ihtiyaju ila mu'natin nafaqah. Hikmahnya apa? Di dalam melipat gandakan bagiannya anak laki-laki daripada anak perempuan. Ihtiyajuhu ila mu'natin nafaqah, karena anak laki-laki itu butuh untuk nafaqah. Wa mu'anati tijarah, dan dia untuk butuh usaha dagang. Wa takasub. Oleh warisan akeh ge modal. Oleh warisan akeh kan enak, kena digawe dagang, kena gawe modal. Iki wong lanang sing nguterno dhuwit rata-rata wong lanang. Makanya dia oleh bagian double. Wa tahammulil masyak, menanggung beberapa masyaqqah. Kan kepala keluarga wong lanang niku. Sing bagian nanggung-nanggung ana iuran apa ae nang omah wong lanang sing kena. Mulane oleh bagian akeh. Nggih, cekap sebagian wallahu a'lam. Pun telas nih waktune.